Manipur gi irang asi sahi mari sujilagle irang asi gi masak mawong asi haurakpa numita lainamba mawong adu kusilakpa sina ngasidi chanainaba hengalakle haiba yai hengalakle ba chanainaba gi marakta lanjenariba miyoi kaya asigi samasya sisu amani sahi mari phajilakpa matam asi phawba maraibakta lanjenariba miyoi singi wari asi laita laira laifam amade punsigi mamaldagi hendoktuna pungning wakhalgi polum kaya amani saidangpham singda thengnaba punsigi ahenba saitheng kaya gi wari amadi nungsiba thaudok kaya sahi mari asida asiguma miyoi kaya gi punchida thengnakre suriba thabakta lakliba ahongba amadi sendan lambida apam pamda yengba yadaba phibam asina masana masagi mamangda ikaiba phaurakpagi masakni khudingmang asigi mathakta Leibak Manungda Lanjennariba sigi rajnitigi oiba phibamsu nongmagi lusillaklibani sahi mari gi mamangda masagi leikaini khanjaramba mafam adudagi anouba mafam amada lakhi aduga masagi leikai aduna rajnitigi sanabung oiduna lairakpa asida masagi mot ama phawwa phongdokpa ngamdana leiriba miyoi kaya asigi itihas ki mamal asi karino haibasini achouba wahang amu oiraklibasi kanglupki irang haibasi makhal makha kaya gi lei makhal khudingmaki irang sing adu atenba matamgi manungda laksinaba honaba haibasi leibaki mathongni state ki chenphadraba mathodangni irang laksinba haibasi hingsa gi thawdok hantanba khakta nate irangi maram khangdokpa irang dugi muknariba sapu singdu wakhai hanba amadi tungda pukhalin kha thana handaba haibasini sarkargi mathausi Manipur gi irang hena sangdok handuna leiriba asigi maram amadi irang haurakpada kanglup naina lanjennaba sing leikai khaidona khiba asisu amani masina miyoibagi punsigi mamal hantahanbadagina rajniti adudagi amuk law and order laksinba phawbada achouba samesya oiduna leiri India gi mafam kayada Manipur gi irangi mamangda irang sigi manungda tongan makanglup irang thoi adubu kanglup naina leikai da khun hongonbagi thabak amata tawkhide aduna irang singna purakpa miyoibagi awa anage warigi masak matau Manipur gi siga khenei adunani Lanjennariba miyoi singi khoros amasing budget ki wafam lupa crore gi wa hairabasu maduna miyoibagi punsigi mamal hena hantahanba dongna uriba asi kaithokpa paisana hena yamlakliba makai punsigi mamal hanthaba dongna uri matang asida santi laklaga marai kaida hanjingadra natraga santi laknabagi pambai ama oina marai bakta Lanjennariba miyoi sing asi marai kaida mayumda hanjinaba honaba changbra irang siga mari leinaba hingsa laksinaba state na force sijinaba changi irang siga samnaba pendaba phongdokpada sijinaba force hantahanba changi force sijinagadaba atopa hiram amadi irang sina marai kaikhreba miyoi singduna marai kaida lakjaba ngamnaba atmosphere ama semgatpadani Leibak Manungda thokliba kanglupki nungainadabada lanjennabagi wakhainaba honabada India Pakistan khaidokpagi lanjennaba dongna tonganba political authority ani waris tawbadawna tawba yaroi masidi Leibak asigi political authority amagi aningba amadi mangamgi wafamni Handak president rule matungda lakliba popular government asina santi amadi kangrup masel taisinana na honariba amadi rajnitigi wongangda ahongba lakpa uriba asidi tasengna singthaningai ni adubu leibaki mafam sarkar asina irangi wakhaiba puraknaba amadi Lanjennariba Emungsinggi oiba thorom pareng amadi thodou paringsing miyamda khanganba amadi sarkargi aningba khanghanba changi asigum wafam asi politician gi wangak oina tabadagidi sarkargi chefong amadi laikna singbadagina hena taningani popular government asina miyamgi pungning phathanaba honabada mapung phaba mantri mandal ama leiba changi chaudam thiba sarkar ama oina uriba masak asina sarkargi aningba aduda miyamna singnaba phawhalli mapung phaba mantri mandal ama leiraga Leibak asige santi lambida hena yangna sakhatpa yanaba maramda Lanjennariba Emungsing asi masage leikaida amuk hana tilhanaba honaba changi wafam asida Leibaki oinasu department khudingmaki mathau changi aduna mantri marang kaiba haibasimadi mathau itada tai Leibak Manungda Lanjennariba asi mapa Leibaktagi lakpa khulalakpa singi wariga khenei makhoi asi rajnitigi mantiknabada sijinaba polam ama uhendanaba sarkarna honapam thoi thoidokna mathauni